Den nomber di Comision Dia Internacional di Derecho di Mucha di nos scol, hunto cu team completo di Scol Paso pa Futuro, a organisa un dia ameno pa nos muchanan, reparti den dos seccion, uno informativo y uno creativo. E parti informativo a bin, nos a invita diferente personanan pa bin duna charla, tayernan. Nos tin señor John Freddy Montoya, cu a bin duna tayer di teatro. Nos tin señor Robert Reyberg, cu a bin duna tayer di literatura. Nos tin señor Robert Candelaria y señor Alvin Molina, cu a bin duna charla tocante seguridad, con pa e muchanan por sinti nan mes safe. Y nos ta clausura e dia aki cu un presentacion cortico di Mobiele Eenheid. M'a haya invitacion pa mi por a papia cu muchanan over di derecho di mucha. Anto pa nan corda y pa mi tambe, m'a haci'e facil cu 4P, m'a papia di mi rol como papa, tata, cu tin cu cuida derecho di mi yiunan. M'a papia di 2P, cu ta e rol como ex-polis, cu polis rol ta pa cu derecho di mucha, como ex-parlamentario, tambe un P, cu esey tin di haber cu trahamento di ley y cuidamento di derecho di muchanan. Y ultimo, mi a duna un ehempel di un famia di mi cu ta señora di feliz memoria Laura Bernard Pascal, cu ta un hende cu tempo cu no tin hopi derecho ainda toch a pusha hopi barera y a logra hopi y ta mustra cu nunca bo tin give up. E muchanan a core 4P nan tremendo, nan a participa masha masha leuk mes, hopi contesta nan pret, pero toch cu mustra cu nan pensa bon, participa bon y nan no a lubida. Manera awe nos mira cuerpo policial tambe bini pa bin duna un presentacion pa nan sa y m'a mira cu nan a comprende loke e maestronan a haci un bon trabou y man aki pa explica nan derecho nan, cu nan sa cu nan tin derecho, nan sa cu nan tin cu para pa nan derecho tambe, cu si tin cualke hende cu por ta tin intencion nan robes pa viola nan derecho nan of pa limita nan, cu nan sa cu esaki ta mi derecho y no por kita mi. Y e tabata great pa mira cu nan a comprende esaki, cu nan ta willing pa defende esaki tambe. E muchanan ta nos pilar, no? No solamente pilar economico, pero nos pilar social, pilar seguridad, pilar di turismo, tur cos ta depende di con e muchanan aki nan ta desaroya, anto den ki environment, con sigur nan ta. Esey ta e message cu mi por a ma purba di trece dilanti awe tambe, cu di mes e ta depende di nan, kico nan kier haci cu nan futuro, e pakico vooral tambe, no? Pasobra e pakico ta eigenlijk ta bira nan motivacion pa nan ta ja, duro para pa nan por logra tambe. Pero nan no por logra sin ayudo di e mayornan. Anto mayornan por ta di mes nan juffrouw, meneer nan di school, nan mayornan na cas, bisiñanan, familiaresnan, pero nos nan mester di nan sosten, di nos sosten, nan mester di nos proteccion y pa nos guia nan, pa nos nan por ja, desaroya nan mes na manera sigur. Anto p'esey tambe e topico di derecho di mucha, e no ta por nada el a wordo establece mundialmente, anto ja, e ta rekeri nos tur, input di nos tur pa nos por logra esey. Tabata tin su struggle pa yega na dje y mi ta kere cada biaha cu nos haya un oportunidad e ta na nos deber ori pa reforsa esaki. Si, correcto. Si bo wak cosnan cu ta pasa den comunidad ta echt un lastima. Bo sabi, muchanan cu ta hasta perde nan bida, muchanan cu ta bay den mal caminda, muchanan cu ta comete actonan penal. Anto ja, con bo ta bay deal cu nan? Bo sabi, so vooral muchanan menor di edad tin un discusion den comunidad si nan merece un straf, mes un pisa cu hende adulto. Wel, ta algo cu nos mester wak. Bo sabi, nan haya no solamente un straf cu ta in balans cu e acto cu nan a comete, pero vooral tambe con nan ta wordo recibi despues den comunidad.